Ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Bonan vesperon al ĉiuj. Mi ĵus finis ekzameni per rete, per Zoom, kai pro tio mi havas la, mi diru, formalan vestagion, kai ja, mi volas diri al vi che mia sento estis quaso eniri tunelon, sed kiam vi eniras tunelon, vi alla fine vi vidas malgrandan lumon, kai baldau malbaldau vi atingos cin, kai tio estas la forto por daure bicicli, por atingi la finon de la tunelo. Kai mi volas danki la malavaruloin, kiui hierau donatis monon por emergency. Mi vere estas kortuŝita de vi, koran dankon. Kaj ja, mi ne plu povas meti esperantan muzikon, sed mi estas pretiganta ion novan por la venontaj epizodoj, do restu kun mi. En la sema infino estos novaĵoj. Ĝis la, namasteon al vi ĉiuj, duon namasteon al vi ĉiuj, kaj ĝis morgaŭ denove.